Yes, nuko reka ndabaramutse, nizera ko mumeze neza cyane. Ijwi mwumva ni Didman Pro, ikiganiro ni X News, ariko ndakwibutsa ko ari ya partie ya Reels and Short, aho tubaha amakuru mu kavideo gato. Uyu munsi turagaruka ku ndirimbo ya Melanin Boy, ni indirimbo yise Uno, imaze kuba irabwa n'abarenga 100,000. Vyumvikana ko ino ndirimbo yakiriwe neza. Ndagusabye mbwira, ntuburi gukina comedy. This love no bikomborea kaci kaci kwinyegezanya. Urabizi ko ngukunda sha, oya ntuzunteshe umutwe. Uno munsi turagaruka ku kintu twavuga ngo abaririmbyi benshi b'Abarundi badakunda kumva mu matwi, ico bita copie. Iyo umuririmbyi umubwiye ko yagize copie, kenshi ubona ko avyakira nabi, ariko niko biri no mu Kirundi bavuga ngo akariho karavugwa. Uno munsi turarabira hamwe ino ndirimbo Uno ya Melanin Boy hamwe n'indirimbo ya Cox, umuririmbyi wo mu Rwanda. Ni indirimbo yise Paina, indirimbo nayo imaze amezi 8 igiye ku rubuga rwa YouTube, nayo ubona ko imaze kurabwa n'abagera ku 2,200,000. Bimeze gute? Turayivuza, ariko kandi tunavuze na Uno. Uraza kutubwira muri commentaire by'ukuri urumva ko zino ndirimbo zisa canke ntizisa. Ndabibutse ko kugira copie ntabwo ari bibi, ariko wagize copie gute? Wakopye nde? Ya ivyo byose nivyo ushobora kwiga kugira ngo ugire amakopi. Ndanakwibutsa kandi ko benshi mu vyamamare dufise muri Afrika bagiye baragira amakopi, ariko uza gusanga ari amakopi y'indirimbo za kera cyane, bashiramwo utuntu dushasha, twavuga ngo ni nko kumoderniza indirimbo ikagira iyindi sound, ariko kandi bikaba bimeze neza cyane, indirimbo zikadandazwa everywhere, ibintu bigakomeza kugenda neza. The way you so sexy, you do make me sing Spider. Bébé, laisse-moi te dire que je t'aime. Ubu se nabanesetse kukugira biri duse, bihora binjyana mu misa, nakureba nkasa na goosebumps. Baby, siwezi kukuresista, woman. Wewe uvyakira gute kugira copie y'umuririmbyi mushasha, y'umuririmbyi wo mu gihugu kibanyi? Ivyo byose turakeneye ivyiyumviro vyawe kugira ngo duhanane ivyiyumviro, na cane cane mu kubandanya guteza imbere ino music yacu. Ndabakunda cane, yari Didman Pro. Ciao ciao.